Díomh agus bhar céad fáilte higneacht bhí cethir is me si miléní éigein agus inniu muid an seo a Dónall Fine Art Ireland ag taispeantas ealaíon Dónall Ó Dubhlaing. Dónall gur míle maigad is fáilte chu roiin inniu. Níl record. So inistún rudbug faúd an taispeantas ealaíon atá an seo? Well, tá sé ón taispeantas Dónall on the road to Santiago in Merla an bochar Santiago. So bhí sé faoi siúláid ón Turin hig an rómh agus rinne mé an siúláid an uirí. Tá má chuide bar a haon de gra tá sé faoi an síal léithúla in mar firste an síal tá mé chuidir mód an tam tá mé láir inspraid ón má cantar haon agus mé híal haon in mar firste. Nuair bhain mé Santiago San Gimignano má chanig mé ar ealaíontóir Dónall an brogheol an zétaí. Hí mé grú sé ionach tráthail, grú sé ag obair ar an síal léithúla Siena, seacéad bliain hin. So bhí sin an sppraig buine an inspraid buine an taispeantas seo agus chuí mé rá a chur síos ar an siúláid ar an gachrod. So inistún rudbug beidir fuad haon chuthir hosí tú bheith ealaíontóir bú tú gcónaí de cruthaíoch mar duna? Hosí mé nar bhí mé ó chuisí mé chur síos ar má chaileach ar má hac ar má chláán haon ar má chuid cáide agus níor stad mé agus bhí an bua sin ag an teaghlach, so híl má hismóirí nach rú sé intach rud intach nó rud speisialta grú mé ábhalta líneacht a tharn semach. Níor rastal mé ar rang pinseach ar bí nó choiste ealainne sméise íon múnse mar ealaíontóir. Bhí sé intach táhacht gur mé gur hosí mé ag peantáil me cantar haon agus me híal haon in me stíl haon, me dearcú haon, me smúnse haon a chur gachrad le chéile. So hosí mé ag deanú sin, so bhfuil sin an tús de me chuide mar ealaíontóir. Bhfuil sé Jackar bhfuil sé first go leor bheith i de ealaíontóir go lean amsithe? Tá sé Jackar go leor ach tá sé intach. Well, Dónall beidir gur thucaí leat coppla cin den PC ealaín is fearr leat a haispeanstí le de hull? Cinse? Go sé an scéala tá tíobh hirir de seo? Well, is maiile an cin seo, tá an cin seo bunithe sa rómh. Sin an scéal, tá fearr agus a chalíonn ar an gluúisróchar sin intach coitianta sa rómh, so tá ag chur Fellini an siúláid agus an síal léithúla le chéile. Agus píosa eile galanta an seo go maiid? Seo ceann eile Dónall san cuarico, well, 4 o'clock in the afternoon, or an plug, san cuarico diarthia. Tá tháinig mé Jack agus bhí sé ag Janu Ray Clár television nó scanan sa sráidhhaile, so bhí sé chur síos ar an síal léithúla sa sráidhhaile agus mé sé chur síos ar an síal léithúla ar an siúláid, so tháinig an neáiciúin le chéile. Well, Dónall sin taispeantas galantar agus ínta speisialta ar fad agus bhfuil an inspiraid an sin fa hainn chéad taispeantas eile? Well, tá mé go ráile me chuid ibre ar bar firste agus me cantar haon agus a lána cachar bul firste, siúlann bhfuil sé intach tabhachtach dú sinna dhéanú.